Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan as Sandra at taga Baguio City. Ngamsakbay na intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Castro family iti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac. Kani apong ko Mercedes Felizardo iti PLQ Mayantok Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Anak ko kan apo kastamot nila kay ko ani Ador Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha Qatar. Family ti Bayan from Priscilla Cabral. Gutierrez kan Rumbawa family di Tanampikwan Nueva Ecija from Oliver Gutierrez. Amin at taga Pantay Fatima Vigan City from Maymay Hernandez. Manang Marites iti Hong Kong. The Olive, Emma, Juliet, Marisa kan Nanay Marlene ijay Dimasusut from John J. Yoniser. Anak ko ani Debet Niveras dita Europe from Nida Niveras iti Hong Kong. Shout out kada Nuvelin Taberna, Jasmine Rivera, Full Movies HD, Nova Bel Carino, Homer Alamo, ken Lainiki Alejo. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres de Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion, ti Kuwait. Mila Viernes, Marivic, LV, Helen, Lani, Jovi, kan lakay ko ani Hildo Sugitan, ti San Juan, Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan. Shout out pa'y kada Joyce Ann Valenzuela, Lourdes Marcos, kan anak ko ani Stanley, di Tabaggaw, Cagayan, from Sherry
Cheryl ti Hong Kong. Helen May de Guzman ken Leia Ortiguez ti Parudon Sur Apari, Cagayan, ken Juby Supnet ti Sitanga, Ballesteros, Cagayan, from Cheryl Ortiguez. Bernabe ken Nimer family, especially da katugangak di Tapusurubyo, ni Virgie Bernabe Nimer ken Noli Nimer. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Sandra. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Sandra at taga Bagyo. Kanayan apadpadaanak dagiti maipatpatangatang apadas, dagiti padak adumdumngag, agsipud taado ti maag-agsaw ko nga adal, ken paglinglingayak meten, kabayatan ken kalpasan ti trabaho. Naawisakmet ang mangibingla iti padas ko, taamok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag. Sapay ko mga rod, tamapilimet ang maikanbiag ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nakapanaw amin ang anak kitabon ka ni mama. Agawid tayo muten. Nabara una yan ti darang ti init dito Campo Santo. Kasladyak kabailan na panawan ni mamam ngagmay-may sa dito Campo Santo iha. Kaasiman. Papa, adan ni mama iti sidong tinamarswa. Kat mama ti akasaan apakaragsakan ni mama ti kasta adyaryo ita. Sandra, iya. Ala, umay kayon. Itay pa nga gururan ni Manong iti kotse. Tati ipupusay ni mamayo. Iso akasladyak maaklon. Papa, amin tayo kat nakla at itinapasamak. Di tayo namnamaan apanawan na tayo adagos ni mama. Bala. Agawid tamot nga rudan iha. Gampang nga asim. Takanayon kumasarong karanta dito Campo Santo ni mamayo. Wad papa, ikarikday ta. Kasano nga din ko, masapol nga gluwasa kung nagsubli jay Davao inton bigat. Agur oray yung ti trabaho ki jay. Maawatak Manong. Sikapay lang ti makaamukan ni Papa, ta sikamot da dito eh. Sa nabale, ta adamot ni Nana Sela akadwayo dito eh. Okay lang Manong, siya akong ti makaamukan ni Papa, di ka madanagan. Bili na makanayon ni Nana Sela ah, may papan kadagiti aga sa tumtumaron ni Papa, tunggal mapanjag trabaho. Amo ni Nana Sela day Manong. Insuro amin day di mamadagiti agas at tumtumaran ni Papa. Nasayat nga rin no kasta. Sana rumbang ang maliwayan ni Papa tagtumara. Amo tayo mo't ani Papa tinabayagan nga da sakit na. Una yan, tayo mon unapay apimusay ni Mama. Day tangawad ti makapaladingit Manong. Ni Mama timang tartaripato ka ni Papa. Kasta unay adanag na, tunggal ag sakit ni Papa. Naapaya kasto'y matan tinapasamak. Iso akasta unay aladingit ni Papa. Nalabit at talaga kasi tinayta ni agasat day di Mama. Alangar adin ko. Ta inakmutin kasarita ni Papa. Agpakada akon kan kuana. Tamasapang agluwasak nga agsubli jay Davao inton bigat.
Okay kayo kadilaan? Wan iho. Okay lang. Di kagdanag. Laglagi pa niyo kuma. Makapadakas kada kayo tinalabos sa panagladladingit iyo. Amoy mat da ita. Iso nga anadan niyo kumatibag iyo. Sana maragsakan ni mama no dadakas ang mapasamak kada kayo. Di nagpagtanagan iho. Kapalak tibagik. Kan may sa at damot ni ading mo akad kadwak dito'y balay. At dapay ni kakasela. Aywan, kaano nga di pa nagsublim ijay Davao? Masapol nga rin nagsubli ako ninton bigat ijay Davao papa. Kasapulan da ko niti trabaho ko di opisina. Pasensya kayo no jak makapagbayag dito'y lugar tayo. Amoy mo't nga da trabaho nga gururay kanyak. Maawat akram. Gamsapay la ko matagbakasyon ka kanayon no at dagundaway mo. Da kayo laangan ka ni Sandra nga adim tinabat-bate kanyak. Ikarik papa. Apaman nga dagundaway, sumarong kara kada kayo dito lugar tayo. Namnamaak dayta, iho. Ikarik dayta, papa. Makapalit day mat Sandra, anak. Nang runa kat pimanawon ni manong mo. Saan abali, papa? Taing ka rin na mo takanayon as sumarungkar. No, saan napawilan jay asawa na? Saan, papa? Ingka rin na mo day takada kayo. Saan aya? Sa bagay mat kiti, iha. Ay na, nakakaasi ka man namang taripato kanya, Sandra. Saan abali? Tadamot ni Nana Sela kadwak, papa. Sa bagay, nabayagan ni kakasela kada tayo. Iso nga amunan ti aramidan na. Naimbaglangan, papa. Tamanipod simangbay kada tayo. Saan na pimampanaw apulos. Kaslamotan kamon ti pamilya tayo. Wen nga ron, kan saan mata na nakiasawa, isungawan ti makuna bukod na pamilya, malaksid ka ta tayo. Wen nga ron, papa, imbilang ko matan amay kadwa nga inak, iso asa anak unay ama ikawa iti kaawanan day di mama. Nabati iti poder ni papa, idipim mo sa iti inak manang Emmy. Siyak ngamin ti buridet, iso amanipod na idistino ti kabsat ko iti adayo a lugar, siya kon tinang tartaripato kadakwada iti day di mama. Babaan iti tulong ni Nana Sela, nga imbilang kumatan amay kadwa nga inak. Manipod pim mo sa day di mama, nagbalin matan ama nagsakit ni papa. Gapo iti kasasaad ni papa, impamay saklaangan ti atensyon ko kankwana, kan iti trabaho. Iso asa anak kon anak i asawa pay. Banag asaan akanunungan ni papa. Kanayon na nga ibaga amasapol ama da anak matan iti bukod ko a pamilya, tapnod ang tumatmang taripato kanyak, no bilang dumtang to ti aldaw. Adakon, papa. Apay nakariin kayo pa'y laang. Rabiin Inururay ka nga min, iha. Pasensya kayon, papa.
Nag-overtime kamin. Ado ti inlet Pasko at trabaho iti opisina. Nangan kayo ka din? Ni Nana Sela ngay? Nangan kami kan ni Kakasela. Pinaturog ko matan, tama sa papay nga agring no bigat. Sana rumbang nga mapuy-puyatan. Uray da kayo matpapa. No kastoy amaladawak, maturog kayon. Saan da kon nga ur-urayan? Tsak mutla makaturog aging kadi kasumangpet, Sandra. Mala, ingkamanganan anak ko. Nalpasan papa. Nag-dinner kami sakbayan nagawidak. Kadwak dagiti office mates ko. Ay, kastalata ka din ti aramid mo, iha. Balay kan opisina latan ti amom aturungan. Agaliwak say kamot sagpabinsan, Papa, kanayon tayo magpasyar saan aya? Okay kanya kung dayta. Awan ka di pa'y nobyo, iha. Aging kagaminita kat awan pa itinyam amom kanyak. Mabakitan ka na balasang. Apay aya masikuran kayo, Papa. Ada kayo mat. Agsapulak pa'y kadi iti sa bali akad kadwak. Kat sa bali lang na itada katakunay na mo itibiyag, Ulitak nga ibaga. Lakaya kon. Katamo ka sumagmamanulang nga natawan, ti ibayag ko ito'y abiyag. Ti kayat ko kuma. Sakbay nga ipulang ko, ti bulod ko abiyag, kat makitak nga damat ten bukod mo a pamilya. Saan aday ti priority, Papa? Basta adda kayo, kontento akon itibiyag ko. Seryoso ti pagsarsaritaan yung aga maidirabi, Sandra. Ni, kunak no nakaturog kayon idi sumangpetak, Nana. Ay saad, uray adaak iti silid ko, bambantayak lata ni Papam. Idi sumiri pakiti salas, adakamot gaya maun. Ay na, kasi ti sigod Nana, damdamagan ni Papa no adakanon kayan ayat ko. Amangan ka no mabakita na kabalasang. Pudno mo ti kunan ni Papam ngamen, Sandra. Amom, tunggal awan ka. Dayta ka na yun ti magbaga na kanyak ni Papam. Kaano kano amaki asawa ka. Kaasi ka kano mapanawan na ka nga agmay-maysa. Apay ngamin aya dayta ti pampanunutan na. Amo yung mata na patagunay kanyak ni Papa. Isojak kayat nga da kaagaw na iti atensyon ko. Dayawon ka nga rod iti kasta kababalin mo balasang ko. Talaga apat-pat gamunay dagiti dadakkel mo. Wan Nana, awanan day di mama. Jak amo no niya ti mapasamak kanyak. No adda mapasamak ka ni Papa. Iso nga aramidak ti amin, aging gaas si bibiyag pay ni Papa. Kakasela, mangisagana ka man iti na ima sa pangaldawan. Apay sir, ada ka di sumangpot asa nga iliyaw. Adda, inawagak ti abukado, tadda ti paaramit ko kenkwana. Nay, kasla importante unay dayta Talaga nga importante, kakang. Iparamid ko nga minan ti maudi at testamento. Masapol ang mabingayan dagiti sanikwak kada Sandra kan ni Manong na aram. Nay, ay nasaya at nukasta. Patas ti bingay dang agkabsat. Malaksid lang iti daytoy abalay.
Anya ti kaya ti asawan, sir? Kaka, anya ti makunam no, ipatawid ko da iti apalay ka ni Sandra. Ha? Ay, saan nga tanga agriri ni Manong na iti day tanga aramidan niyaw? Amangan no ibaga na nga adda pampaburan niyaw? Masapul ang maawatan na dayta, kaka. Ni Sandra tinakakaasi anang tartaripato kada kami iti day di mamada. Isumit lang timang patpatarimaan iti day ti abalay no adda tinas ka na maisimpa ket bukod na kwarta ti gastusen na. Isu ti makakaammo kadag iti pagkasapulan tayo dito balay. Isu arumbang lang nga isu timang tawid iti daytoy abalay. Ay, sa bagay mo't kit di, sir. Nakakaasi ni Sandra, kaka. Awan ti pamilya na. Saan akas ka ni Manong na aram nga at tanto madadaan namang taripato ken kuana inton sumalugan ti pigsana. Sapay ko ba nga road tamaawatan ni Manong na dayta? Tapno awan to ti rumso ariri iti nagbaetanda nga agkabsat. Pagta nakapasyar ka ram, iho. Amo ka kanayon ang makumikum ka iti trabaho. Wan nga rin, papa. Pasensya kayo no, saan na ka makawawid na kanayon? Awan anyaman na, iho. Sana bale, taadamot di adim ang mga asikaso kanyak. At dapay ni kakasel. Ay wan, kalaat man da ito'y nga isasangkot mo. Umay ko amin ipadamag, makapana ko na di Canada, papa. Umadanin ti flight ko. Kasta ka di, iho. Sa bagay na bayag nga inuray mo da itagundaway. Iso na lang ta. Sigurado ang maikaw akto na nakarkaro. Tamo ka saan nakaskarina ang makaawid kanto dito'y Pilipinas. Sana bali, papa. Kanayon nakto nga umawag kada kayo. Pasensya kayo na, no ni Sandra manon nga adin ko, timabati kada kayo, papa. Ay, masyanak nga ruda ni Jay Adim. Tasaklatan tinakaiturungan ti imatang na. Nalipatan nanti may papan iti bukod na pagragsakan. Choice na dayta, papa. Ngam kas idi ko na yo. Oray siyak. Masyanak mo't ka ni Sandra. Kasanong tungatan Jay Adim inton na awanak ton. Papa, saan niyo panunutan dayta? At idug pa iti biyagyo. Sapay la kong mga rutakas na nga agpaisoram. Aganad ka iti papanami, ho ha? Namnamaek nga't ada sumaya at ti masakbayan ti pamilyam, iti ipapanmon, iti balasiw taaw. Natuloy ti ipapan ni Manong Ram iti balasiw taaw manang Emmy. Iso akas iti sigod, syaklatan tinabati amang tartaripato iti amak. Nakita no kasano ang naapektaran ni Papa ti adayon ni Manong kada kami. Kas iti napasamak idibimusay day di mama. Inaramid ko nga rod ti amin akabaalak anangandingay kan ni Papa. Tunggal awan trabaho, siguraduak ang maipasyar ko akanayon. Tila ang makapaladingit manang, saan anatongpal ni Manong Ram ti Karina iti amami,
Akanayon nga umawag, apaman ang makagteng iti balasiw taaw, tanalabit ang makumikom unay iti trabaho na. Kanayon adamagan kanyak ti amak, no apay asaan nga umawawag ti kabsat ko. Katap no saan nga agladingit ti amami, kanayon nga iras-rasunak ni manong ko. Madlaw ko asaan akong binsido ti amak iti sungbat ko, tunggal pagdamagan nak. Iso siguro nga ad-adan ang nagladingit, agapwanan met tinakarkaron a depression na. Nana Sela, ayan ni Papa. Anya tinapasamak. Apay nga intarayo diti ospital. Galaat anatalibo daw ni Papa mita ipakpakanak. Iso nga intaray mi diti ospital. Sa dino ti ayan na nana, indiritso da iti ICU. Delikado ka na o ti kasasaad na. Diyos ko, saan mo kumabaybayan ni Papa? Isalakan mo kumaitipagkat ti amak. Urayan ta, no anya ti ibaga ti Doktor Sandra. Di ka agdanag, tamadaman amatamtaming ni Papam. Nana Sela, kasanuno, hindi ka agpanunot iti kasta Sandra. Ada ka asi ti Diyos, amo ka din na baybayan ni Papam. Diyak maaklon, no dada ka sa mapasama ka ni Papa, Nana. Tinasayaat, ipakaamom ka ni manong mo ti kaadda ni Papayo diti ospital. Masapul ang maamuan na ti mapaspasamak ka ni Papam. Anya tayo dyan, Nana Sela? Anya ti mapaspasamak? Ay, Diyos ko. Dagiti mo't doktor ka nurse iti ICU, dagiti agkakaribuso. Anya? Nana, umay ka, mapantay tayo ni Papa. Amang ano anyan, ti mapaspasamak kan kwa na. Nana, awanan. Pinanawan na tayo ni Papa. Ay, Diyos ko. Iyak maklan na ito'y Nana. Patip karam ti pakinakam mo balasang ko. Naginanan ni Papam. Iyak ninamnama di kasto'y mapasamag, Nana. Nagragsak ni Papa, pinanaho kita'y bigat. Kunak no na iliw-liwag ng tiiliw na kanimanong. Gayam, kasto'y di mapasamag. Awaga mo ni manong mo. Siya kung ti makaam mo ka nagiti masapul nga asikasuan diti ospital. Sana na. Mayanda ka mga sikaso iti maudi agundaway ka ni Papa. Ngam di ka agtanag. Awaga ka dagos ni Manong. Amo ka maklaat mo di tinapasamag ka ni Papa. Sandra. Ngam nasagsakit kanyak, Nana. Tasyak ti kanayon nga day ti sibay ni Papa. Diyak pa'y napna ka nang ipaikan ko na kadagiti kayat ko nga itad. Kanipaay. Namdiyakan maramid. Tapinanawan na tayo baten. Nagsakit, Nana.
Diyak mo nga dagayam imbati ni Papa last will na, Sandra. Uray siyak manong. Awan mo tinadakdakamat na may papan iti dayta. Isang orad anak latak mat. Ididimtang dito yung attorney. Si kagayam tinang ipatawidan ni Papa iti family house tayo. Awan amok iti dayta manong. Impagarop ko akas kadag iti daduma asa ni Kuana. Nabingay iti husto. Sa bagay, amok lata na kasta ti mapasamak, Sandra. Agsipod ta sika ti paborito ni Papa nga anak. Sana po no dayta manong. Patas ti panang ipatagkadata ni Papa. Kasta mo ti amok. Ngam sa bali ti parangarang ti impatawid kadata ni Papa. Kaslawan karba nga ako ni ti dayto abalay. Manong. Family house tayo dayto sana ya. Iso aduata ko mga agtagik ko iti dayto eh. Uray kas jay taday ti last will ni Papa. Awan ti mabaliwan manong. Balay tayo latta daytoy. Ngam pinutadan ni Papa ti karbangak iti dayto abalay. Kasta ti nakalanad iti mauda at testamento na. Saan ko maday iti pangrugyam agumura kanyak manong? Ulitek. Awan amok iti daytoy. Di mo ko mapanunutan agaputa siyak ti aday iti puder ni Papa. Kat siyak tinangkid daw iti dayta. Adaditan, awanan ti maramidak. Nalpasan ti maudi abilin day di Papa. Nagsublin ni manong mo ijay Canada, Sandra. Wanana, katamo ka na sakit tinakam na. Gapo iti parang ipatawid ni Papa kanyak iti dayto abalay. Desisyon ni Papam dayta. Katawan ti karbangan ti asino man amang supyat. Saan nga ta nga unfair ka ni manong ti desisyon day di Papa? Nana Sela? No, para kanyak balasang ko. Rumbang laeng tinagbalin a desisyon ni Papam. Sika tinakakada ng tartaripato kadakwada ka ni Mamam. Kan maysa, saan mo mo't adinawat na itakan ni Papam? Si pupuso mo nga impaay na kan kadayta. Ngamgimuran kanyak ni Manong, Nana. Amo ka maawatan ng tumotlaang ti amin. Naklaat laang siguro, gaputa di na ninamnama ti kasjay a desisyon na di amayo. Kamdi kagdanag, Sandra, nasingpot ni Manong mo, katamo ka maurnos tumotlaang ti amin. Sapay ko matakas tang agpayso ti mapasamak, Nana. Diyak kaya't aga po iti impatawid kanyak ni Papa, kat guraan naktikabsat ko. Patpat gakunay ni Manong, kat isulaangan tinabat-bati kanyak. Ikararag ko iti Diyos, tasapay ko matamaawatan mo't laang ni Manong ti amin, kat mapunas ti gura na kanyak. Kat dumtang to ti aldaw nga agkapya, kan agkinaawatan kamin tumot laang nga agkabsat.
ti makaammo kada kami maipapan iti linaon ti last will and testament day di papa, manang Emmy. Awan apulos ti dadakdakamat kanyak ni papa, agingga iti pimusay. Manipod nagsubli ni manong iti Canada, kalpasan anaamuan mi ti maipapan iti last will and testament day di amami, saan kami pa'y anagtungtong apulos. Kaya't ko ang maurnos ko man ti amin iti nagbaetan mi nga agkabsat. Nga mabainak mo ta asyak ti umuna nga ag-reach out kan ni manong ko. Kan maysa, amangan no saan pa'y apanawan nga agsarita kami. Amo kadumtang to ti aldaw nga agpaliw ti panunot ni manong, kat agsubli ti sigod alinangan mi nga agkabsat. Ngamjak amo no kaano. Itamanang damag ko apati pamilya na kat naalanan iji Canada. Iso amaragragsakan ak unay para kadakwada. Iso na laeng tamaladingitan ak tunggal sumken iti panunot ko, asaan kami anaurnos ita nga agkabsat, gapulaeng iti linaon ti maudi a testament, day di papa. No kaano ang mapunas tigura ni manong ko, day tati tagiuray ko manang. Agyaman ak unay kada kayo, to'y pagayam mo, Sandra. Sandra, pagayam ko, marikrik nakti dagansan nga ibakbaklay mo ita, gapo itinapasamak kada kayo nga agkabsat. Ngamdayawan ka, ta itilaksid ti mapaspasamak ita kada kayo nga agkabsat, kat sidadaan kalatta iti panagsubli ti sigod alinangan nyo adwa. Itirikodan ti amin, saan ka nagimula iti sakit tinakam iti kabsat mo. Podno ti kunam adumtang to ti aldaw a makaamiris ti kabsat mo, kat agsubli ti sigod alinangan nyo adwa. Awan imposible iti Diyos pagayam ko, basta di mo liwayan ti agkararag, kan dumawat iti pannarabay na. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu